Dios. Gloria a Dios nishpa al ritmo de albazo paykunapish hatun Diosta alabashun. Y ashka saludos pagui organización Composiesta pusha wawki Manuelito. Ya Dios bendeciachun, equipa trabajo, equipa gestión, sumak sumakta trabajashpa ñawpaman katipankichik. Tukukuna ashka saludos diferentes lugares, diferentes países man uyarikushkanchik kay sumak tarde pagui wawki Angelito Roldán. Sumak sumak trabajo nachu Yaya Diosta mañashpa sumakta ñawpaman katinkichik. Gloria a Jesús. Suma sumakta cantashpa kay tardepi acompañanchik kay parroquia Pulín. Iglesias Unidas tukuykuna tantalla. Pagui wawki Tomás sumak trabajomanta nachu. Aleluya, pagui. Y tukuykunatapis saludanchik, kaypi compañakunatapis ashka pagui. Kay sumak domingo, tukuykuna tantalla. 24 de septiembre, año 23 kaypi kashkanchik. Aleluya. Makisito waqtashpa, alli kan acompañanchik kay sumak tarde. Ñapish chishiyashpa katinchik. Yaya Dios tukuykunata bendeciachun. Tukuy mashnalla compañakunatapish. Gloria a Jesús. Suma la alabanza. Ñukanchik Yaya Diosta alabanchik. Pay shutita cantanchik. Payta alabanchik. Pay sumak tarde. Gloria a Jesús. Kashna pagininchik. Y a la vez saludanchik. Comunidad San Antonio de Banchalán. Tukuy wawqi panikuna, tukuykunata saludanchik. Vecina comunidad San Juan de Payo. También vecina comunidad San Pedro de Pulche. También saludanchik San Francisco de Asís, Cachatón San Francisco, tukuy alrededor, parroquia Purímac pertenece iglesias, tukuykunata ashka bendiciones. Kay sumak tardepi, kikinkunapish compañankichik tal vez mediante redes sociales o Radio 101.7 uyashpa. Gloria a Jesús, nuestro Dios eterno, el que nos cuida, el que nos guarda, el que nos protege. Por eso alabamos y glorificamos su santo nombre. Gloria a Jesús. Makisito plantashpa acompañanchik. Kay sumak tarde kushikunchik. Pay taytamito nispa sumak punlla. Ñukanchikta sumak intipish acompañan. Pagui agradecinchik kay punllamanta. Tukuykunata saludashpa, acompañashpa katinchikmi. Asociaciones de Iglesias Indígenas Evangélicas de la Parroquia Purín. Tukuy pushakuna, sumak trabajo. Ñawpakman, Yaya Diosta mañashpa, fuerzasta hapishpa, Yaya Diosta mañashpa, ñawpakman katishunchik tukuykuna. Gloria a Jesús. Kashna acompañashpa katinchik. Iglesia Evangélica Perla de Dios, pastoreado por nuestro pastor José Antonio Román Changarí. Gloria a Jesús. Achka pagui. Kashna acompañashpa katikkunamantapish pagui ninchik. Kay sumak tarde. Y achka pagui tukuykunata y radio tuyakkunatapish pagui ninchik. Gloria a Jesús paguichik. Y a Dios bendeciachun.